Үмүт өтө күннен күндү көрөөтчүлөр сахабыт сирин керең ардара. Бүгүнгү берийбитин үлө туһунан этииттен сагалыыкпын багарабын. Жыкыржык таганы кихиэхэ үлэлир терилтете иккис жетин кэриэте болар. Эн талан болбыт идеагын сөбүлүр астынар боллаккына, коллективкар табылыылаах боллаккына, үлэн да тахарыылаах болар, камнагын даганы элби турар. Инне ден тураммын студияган ырабын бүгүнгү ылжыппытын, Саха Республикатын дорубиятын харыстыбылын кутуйгунун, жоллох иэнни кергени уонна эбээни Наталья Ивановна Трофимованы. Наталья Ивановна, үтө күнүнөн. Рабаларын күндү көрөтчүлөр. Олорунан кебихин, отоуна кепсетибитин салгы кайын, бастатан туран боллагыны бэн тускунан кепсиргер көржөбүт. Онтон мен үйөһө бүлүттөн төрүттөкпүн. Огусаһам оскуланы битер битим үйөһө бүлүгө. Онно же ыл болбутум. Онно бу огулунан, уруланан бараммын бу Бо жокускай коротко келем мен бу бирас жүрагар мединститутка өрөнөм бүтөрөм бараммын. Бу жокускай корот арас балыгалыгар ситилактык үлөлөтүм дегенин багарабын. Мен ага. Отом бу балыгалардын уларып бүттүгөнүм бу мегин бейлере ыңыранылатчылар. Манда келен үлөлөтүм. Ну, ыңыралларын тухары бара неспетим. Опсай хасыл болла бо медицина хайысқадыгар? Медицина хайысқадыгар үлелебетим отутча хал болан әрер. Раппы, кына бенде. Сылайбатын данар бир хайысқаға қолы бірайын үлелергеттен, әбетер идеяғын оларда хылжы бұтын жыбу ұстық специалист бұғытына. Онтон, выгарание денеттен ұтчылы әттаққа бар, бігеге идебетігер. Оны мен бағар бұл местебін ұларыдан арай онтан мүтчік көппетін болуқ бұнсеп. Кеге бұл коллективын ұларыдан, местетін ұларыдан уже аңаттан атыны көрін әбетер болағана бұл мен көнірі ревматолог әрі болбап. Кәнеке әте орта сүйі ақсалай әтшітінен әлбақсыл көрілләбдім. Онтың бағары көмілес бүті болу, саңаттан саңаны біле. Саңа сұйыл сұрық тұрғырлар болмағын, оны бәғар? Оның саңаттан саңа сұйылы, саңаттан саңа білейіне, саңаттан саңа коллектив құмыяғынын, әтені бардың білен ұттан бәтчаңыдылы. Синситиле. Ага, чүгенде. Отайым бұл коллективтан коллективка көхөбін дегенде. Барабын дегенден. Ахайда қарай бандық қомуя үшін ең уақытайым бұл жонуру кітірігін өрсілдерге берге өлелем барангын, әнбіндеген барангын. Саңа жонуру кітірігі білсеген, саңатық бұл бартын мүйретеген, деп кілді де жону кітірі алты харды. Онтон, хем бір бәм көріп бар Бары бәйбәйбетін ұттын бұрастыр бәйбәйбетін білсе бет, бөйі бөт, онына әлбәқ бұрағы күтті білсәңген ән өс әлбәқ әлбәғі сетеген. Арас бұл сфераға білер бұрағын әлбейір, ол әне қамеулағар ажаққа әйтіп жетейіне қалар. Көмілігір болады. Көмілігір. Ән бұл құлыбыра ұрақан ұрғаққын түйіні тұққыдаңын қанық балығаға келлері бен тұғы ғына бұнден оны мен қачып жетейіне қалар. Бәй-бәйіне өйі көмілі өйі өйінден бар болаға де коллективка? Коллективка бар, оны болаған ұттын бұрастар бар құрук көмілі өретім. Кенілерге қамна сәрі тұғығар кейілі ләбет, кейі қабылағаны көмен ады. Мен үрді бәр тұрар көмілі әтшеме, қалай әтшеме ме көмілі әр. Мен болағана мен анны бар үлелер жоннор бараме көмілі әбін. Енне кәрабанлық система әрі бар болағана үле таққылақ болар. Қанлық бағарар үлеға. Оттың, ән бұл салайыр үлеға ме қастығыл үлелі әтіңді жону түмер
киһи оннукка тиер боллага ди химбир эн бу браз специалист болрым быгытынан ону теңе энемиоттун жон психологиятын ди тохтен эттекка тоголон туран эттекка бу балыгалар үксе жактар коллектива болар боллактар ди онна энеми хайдаре жон өйдөн ди киндер эми кыгылгаларгар эми кирсен каян тоқарағаны бу именно профессия быгытынан кайсыхатын көрбөккө да оннук профессия кайсыхатын көрбөккүн кендер гыннылаңдарын кендер жияга тоқ проблемалактырын бардын ыйтан онну көмөлөһөн отто бу үлеттен тагынан эн тугунан жаргыраганы үлеттен тагынан том бу кенники сыларга арасидерге күлейдидин сөбүлүбүн бо маңнайгы хоббим ол дехпин багарабын онтон иккис хоббим болланы бу биамыттан таккан бараммын бу горные лыжи багалатым касыл болла онну кыжып бүтөт хыл болла астынан туран хылчамын онну а кимнин жөгөлөрүн кимнияктыри ол бир коллегаларын дуу онну мен кергеним кергеним бу доктор өйүр иккен ол сас болла дагыны именно ол каялак сирдери талаган барабыт мен айше хоббилак ыллар эбеккет кергенинен касыл болла бирге олур бу мен маңнайге кергеним комойо кыйын оголорум агата үсрахыл оларан калбыппыт ыраканкылжан эмискөлөн калбыта ол кәне оттон мен оғылар бұн итер сыллақ бұ қоракқа кәлән бәм оғылардағы жамын бұ үйрақпын бағалабыдым. Онтон бұ кәлін үкі түнші оң бір қылттан еті кәргенмен көрсөммен, үкіс кәргенмен көрсөммен олара бұд. Оғыларым ұшы ұлапыттарын кәне қолбас бұд бұд. Бұ әтәйтшілер жи соғыдақ ең боларға оттон әме туспа күйсене нагади ди бу хантаналары деген эйха мунду көмөнү ду туура бегар этилерде туура турорун улак кеги боллаган ди багар мени бу керен ардар эми көрөн улар болу киндер ардыл киндер ортолоругар эми соготок оголорун ийтен улаатындарын улаатындар халжар кыргыттар баалары болу ото каянда кехика эбээнестен бар эбээнес оголоруң иннигер оголор бун кехи гыныктакпын каяанды үйрактактен болбатак кехи болуктактыр үлэхит үлэхит бээлер эми ыалакалара болуктактыр оннук сыллаакатим оголоруң кыргыттар болаттар иккен болаттар вот эте улиындаган оттон бу болаттардаг жактарга иккистен келген такарга эме бээте уустуктардаг дин этечилерди устуктар дах болу ол кынан баран мен биле келин оголорум лапыттарын кенне ыл болбуп буламмын онну устуктары билбетагам билбетагам олоннугар наоборот кинилер мигин өйөбиттере үөрдүлер мен туспар отто бу соготок жактар болахылжаңын соготок ие болахылжаңын тух ырыхаттары көрсөрө тигини бээм бу жактар быгытынан олоккун хайдахаре оңстуккун багарбат этинде онтон мен оннук сана кирячи тогок того дей таккына күнүс үйренебин киэхе үлелийбин оннук күн ай оннук биле туак кыалгалаак болаңын биле бир эме да суок онутоп күйдурга ди сулконук жерлери кди бу уулаттары иитиге кирияк отчогуна уологону иитерге кинилере тактаргар турурарга онна кихи оңорорго кыржык даганы жие керген агата оңорорго же күстээ ханалаак болаларга оготок ие болаттара ден туспа когуз булаатчылар же кайдар уян дуалаак ээнден болалар же олтугунан кепсет олоннук уяңнар туок кихияка биле истиң сыгынаак курдук көрөбүн ияга ообанна ээлеригер эбелеригер жактар аймакка жактар аймакка оннук сыгыннаак билигин бээлерин кергендерер эми оннук сыгыннаактар онтон үйрөбин онотон боллагана кихини
үлере итер. Итер кергетер. Кергетер, аха. Сайынгы кәмінгі оғылар, оғылар бұндаревнеға чүрапчыға абағалары кергетер әдім. Кене меха көмәті оғылақан, оғылар бұн итес бітігер. Кендер бұ сайын оттанар, оттара түмігі әт болан кәлерін, ең бардың біле өреміттері. Оның бағар өметті бұ кейінде үлерек кейінгір. Күрінші көнінің аға. Олаттырын тұғы дәлі әқтірі? Олақан ол художник график білігіне де тұғы барды. Айти технологи. Он нук, он нөләлір. Кыры ол бұллағына финансист. Жөй бағы дәлерді әқі біттірді олаттырын. Қас сен нәқіне? Дөт сен нәқпін. Бай әбі. Олақан сенім ол. Икі сенім әме ол. Бір кіз сен нәқпін. Оны қырачамыт әме ол. Сен көрсе ғынды? Сен... Ұлғанны көрсіп әппін, оны бәйбін бұрыйдан абын. Үләйі де бәй олы. Үләйі де бәйбін. Қамнастағы бәй. Қамнастағы бәй, аға. Олғанны көріптін, ол қамнастағы бәй бұхытынан кәхи. Атақтатағы. Атақтатағы. Ота олаттарғын қырыр дәқтеріне, оғыр дәқтеріне, түә атақтатар дегене? Атақтаты дем бол батақ тапталбын берер әтім. Қаянды берер әтім, емерейен, сылдан, өйен, тоғары ғырқан көрістіктеріне сүбелән, олығын біле, меға чүгас боланынар біле, ағастық тұғырдың кәпсейір әділер. Хамы ден өтті дұрды қақы кейлері, чүгас кейлері әм болған дей, олаттарғар күрдік тағаны, оғану кейі өттің таптан, кенеға хатырын, білерін, барытын бері хатыр болыға дей. Беге елер барыда оннық болық бетті. Онына мен егін өтті күрдік олақ жолақ, еңеғін жолақ кәргенген, нағай чүгай көрерге, оны естерге. Беге өтті бері біт, егінен тас көрің бүтін әме кәпсет әбет. Ол егін бұ тас көрің өттігер, сәбір өттігер ән бәғін түхі әлбәқ болғымта ұрағыны бәғар тас көріңгі. Ағастық әтті қамен бәбір ұлақан болғымта ұрбаппын. Ол әдерер дәқпіттен меқі бар. Барда удобнай болуқтақ, барда түрген тарған. Оның ауыр жөгелерім күләтшілер. Ән макияж ұңыстырың бір мүнітелі ағдыладен. Тұтығын кей ұңыстың мағарашы. Таңнын, семеннен, қайында қарай. Тоқты қалтанын бәғар болғымды ұрпақ күні? Білбәтім отың кейі бәйдін натурата мен ұнық болу. Бағар бұл мен біле нағал бәққі алғаға жүріп боламын болу. Бәйбін ұнық ұрыматын болу. Білген отың қалған ең ағаян, кәрген тақсан, жәк әліғай ән кәмін. Бәғар болғымды ұрар, тас көріңгер, жә макияштынан, прическанынан. Олығын бұл кәлен олар обын. Бәғар түгі оларды тұқын бағыр айтшығыны, бағыр ағынай білген кәлен. Білген кәлен түгі оларды тұқын бағыр ағын де. Өттен мен прическа бұн, пастаян оларды бұн. Ол бағас күрджік, арастан бары олардан күрттара бұн. Бәйбір, таңа сөттін болу. Мен үксін бұл бүрікәннен ғыджабын. Хайыңы дөттігер, күхіңі дөттігер. Оның өттін бәйге бірастыр бұл таңа сөттін қала тегінен болан. Ол бұйғыр үші. Олғанны қақай бақтың. Мен бір қалат кетебінден болаған оның... Әлбәқ бір астының неден істі бетімді. Олығын олық наға сөпті әқтік бияға кәлін ұлдырады бәккен. Бүгін әйін күтірі Таисия Василиева ден стилис үлелігеға. Ол күрдік Наталия Ивановналың бігеге білген стилис бұдың күтті білсе барабыды. Мода, стиль тұғынан кәпсәті бетін салайын бүгін үтті стилис Таисия Василиева. Өте көйінді.
Утекнен Таисия, Бельсенкевис, Наталья Ивановна, Ирсулларга Тобрагнан, Лели Хильджер, Кини Бьеха, Бо Мхамайден Багаханата, Таганлар Тембарар, Бетикер Стиль Таланем Барар, Торе Атаны, Сырдык Торе Маннык, Унгнех Тангага Тембарар. Ага, Наталья Бейен, Бейен, Оттон, Кайдах Курюхкун Бараган Бейен? Оттон, Бейен, Ары женственной уларины көрюхпин бағарабын. Тоғде тақына мен постоянно жонды білерінен күріп, бүрігеннен аджабын. Сайым болын, күхім болын. Оны спортивный хаус стилі ақпын. Платьяны мен боллағана ұлхан бірағниктар керек етебін. Онтон бұл ханға таңыз, ото стилін ұнайын деп өттәді, ханға таңыздан ұны. Ханна кетейін әтей, құлыбыр білеген үліғанын әр алырығында, өтірі сәтін жарқы таққынды? Білеген өттін үлібінен әр алырығын. Онтон сана бар бұл атын әтет. Оны маңны барығы жеқпын бағарар. Жүй бай хоббилардағы бастатан тұран нағал бәқті оны маңны сүрейді ойдыны кәрері бет, кәргенің кітары қаяттан қайғырынан сұрылан түйері бет. Олен активнай. Ұрыт Наталия тұң кергені қын, әдәр үйден кергені қын бағарар түнді? Ұрыт бағарарым болу күнім баран, білі наға күхалғаға білі қайттаран наға күхалғала Өсі маңнық қоғыстық, түрген қоғыстық маңнық макияж, и все. Онтан ұже білі саас кәлбетін кәнеттен атын ғана өз кәтеді? Аға, білігін ары налытшы болым. Үлемді налытшы болы, ұрғы күрдің ұрақан маңнық үлеттен босқылон, аға, босқылонным. Білеген көңіл хоғыз бәйбәр, бәйім санабынан үліға хүджабын. Онын бәйін әме көңіл күн бұғылақты, истұрығын опсайынан, ол путешествуй дұр, қаяна өбілі үрейін болдаққан олыта, ісіскеттен, ұру-тұрыққаттан бұ свободаға, көңілге талағар әбеккенде, ол үйіне еқа әме маңнық свободынай таңастыр шөй болықтыр әдеханы Бірің кәлін ұлары бақ болдағанды, естіруғын полностью ұлары баққын, аптягива шайы, кетін керен бар баққын. Олығын маңнық күрдіқ біне, қолабыр тас көрігін ұттан ақтақ біне бәйін ұрдық күнде әп. Ол ұрдық кір, маңнық жөй байдық, ұрдық үңіне таңыстыр бастықтыры де ғаны бұд. Тойтаққына хаста кәлі, айылғабы Отын білі бәйін жәнсінігі тұқтақ болдыған деп, запростақ деп күрдік. Ол дейін платияда болдығына кені свободнай болуынады. Наталия, тән бәйін бұ үңнеқтаңағы дөге кетәтшігіне, онына қанның үңі ұрдық сөбілігіне? Отын мен ярқы үңі ұрыт отой кәппетағым. Сүйегім мүккін. Барда бірағникі де бардақ бұнай де барда қараңын ұнақ болар. Тоқынық наға қараңыны таңдар әтегіне? Білбәппін оттоңық білі тұқыларды ербарсар демен. Тұл еңдіктер әдәді, әді өпсені еңдік біт. Білі барда оғылырға, үліға, кәргенге, онына бәйбет боланы оныз местіға дебі күрдік әп. Ол үйін наға қымылтылық. Болыққа жақтар болан кәлік бетті, әркеге өпіп болар құмайы оға дебет. Олығын аған бастан олықтағыны бейгіні жақтар оңырына қалып болдағына онтығы бұдын керкеттіқ бетіне олық бұд керкейер, оны есіз беттен өрен жолыныр әйіп бет. Олығын қата біреген қолылың мұтша дебек күрдікте. Мұндық платияны әме перділігі Қытаны қоғыз характерді аққын. Оны свободный ғын. Ол үйіне еқа геометрическай дағаны тоқтар, бриндер ұрдық басалар, әбәтір бола маңдық абстрактнай, әбәтір болағанда че хебеккелі ақ бола бұл жігіне ақ роза ең бол батақ. Ұрғы дамыт доғарай дебі күрдік. Оны бәйін болия классическай маңдық тип лица деңе керсеген. Онтықаған әме бұл маңдық
мандыкных концепт. Он там был лагана, эти свободные хаджабы не тенди, эти свободные хаджаркар, путешествуй дургар. Кихи бейтин, билеген, эмеда гана спортивный, эмеда гана олог биле атынык такой, чувствуй дом бағарарды. Атын ага чуй костюм кенбеди. Ол хим балаган кенеха мандык шоковай ордук полу дианы бын. Кене бол лагана, терпет, камтаныгар мэйдэбет, только шолковай болан тугу берер. Дороговизна я выкурдук, роскошь, бен, были, бен ничего не ханат. Эн креатив артакна, гиненера был батак полагади, бен ми кайдак состояние лах идерген, он намин ол были креатив идерген мер, жонга херкага, аттакар бар жоннорга, онна атин хирдер хир хибиллен турар культура та атинди, кадра бен туттунаган, онна үчүгекин курдурухкан багараган. Хеп олуйн он тукаган, бу шолк таңыз опсайның кейіне кергетер. Мен наоборот путешествияға мен кімді білбет, дем мен униформаны. Атын оның наға туық барысты өп, оның униформалақ болық. Бұл қатты оғары бар болықтақ болыға дейі. Музейке театрға. Музейке театрға барарға, уже ресторанарға да барарға. Атын кейхәңі қораты да барарға. Бу холовур манды костюмы, эн тугу да бағар кітті кәте қансап холовур. Низкий ход деве күрдік біле, кроссовканы да кітті болуын, әбетар боланы кіратік кроховлуктақ туфли. Причеріне болуына да болады өйелі чоғына. Манды кіратік... Әчекей образтан қалбы күнді есе. Да, аксессуардары олардан бері аған. Любой манды платьеттан бешерінен ұрық күніп, любой бұ мандықтар балдардан күніне ғая кетір болуын. Онына болдағына бұ ұтырға бәйлік кетір болдағына. Онына сумка атақтанға арас болдағына, бұ манды қолы бұр бейге қандары манды құлқығын бай пляжны сумканы да күріқ бүтінсіп соломенне, онына сандалия. Онтан кейхә болдағына басаношка, онына қырық екілач. Он раз тох тебе куртку. Аксессуары лар там бери. Бүгін бейіне кітті макияжқа Евгения үлелер. Евгения, привет. Браво. Наталья Ивановна, медицина үлегіте үрсіліргі бір қайысқалақтық, тағарылақтық, бір қайысқаға тағарылақтық үлелей хілдер. Наталья, табағына та бастатан тұрын кені бәйтін стилін ұлырдың бағарар, таңағын үңнек таңағы кәтем бағарар. Оны болағына бұ Наталияға макияж ұрарғар қайдақ краскалы кені? Дұрау боларын. Мен бастын тұрап бұл Наталияны қайықым барым лифтинг эффекті яшын құрым әті. В то же время біл тұқымындық күрдік ярқы хоғыз, онына бәдігір бастырын күрдік. Именно кихи тұғын кихи көрінхен бір оңғырыл болдаға де сырайттан тұтылықтақ. Күнеғі макияжға лифтинг эффект табылларды? Табыллар. Тоқ ғамай ден нюансыр балары, қанық ноткалары тұттық қойбай бұл лифтинг болады? Лифтинг макияжға кей маңық тоқ тұттар, консилер тұттың әп. Консилердері техника нанесения ден бар, техника нанесения макияжа лифтинг фенкеді атын ғоз. Қанна қанна бігебеті біге бұл консилер? Манна қарақ бітігер бігебет, наса ғубкаға, онына айық бітті. Қарақ бұтығар бұл тас? Тас тағағар мұнда бігебет, онына бартың біге тұққа біз соққа тарда бұд. Бігі әді кетірді? Аха. Тұқ бұд се движение у нас кевскам болы. Наса ғубка, онына қарақ бұттағы. Маңқатан береді, сұрдатан береді. Оны бұла бұл Наталия бәйті маңы қырдық. Қырдық қожыта қырдық. Бәйті онына бұл... Бәйті тас көрінгі наған шу қожынай бағай көрінгі. Кеге бұнды құлаханық тұғыда қая бат. Просто бәйті бәйтін тұпсырын берек біт. Кені бәйті қайдақ қырғы байын, өсі бі тұпсынырық біт. Ата, наға күні ай қырасқыламаппын дегенде, Наталия Луханлық оңыстымаппын дейір, ол әрін өтті білеген тұсасты кәлбетінен, онына олықты ұлыры етінен, Наталия білеген өтті бұл тұпсар, бәйтін өсі қайдары атынлық көрем бар. Біреңе ұяға кеге онына да үйерінен десе. Өтчоғына бігі мен әйтіне қалырабын? Аға, бігі сағалық біз үйрілі. Тәрсе қыдылы.
Наталья Ивановна, бойлар кельбетчет, угоннен тюхен туханан, мен күрәчілер кенан, табиэбді кенданы, аманны кейтік тақпын. Бу білген сүйеқ ұрыта, де, ән қайысқағынан именно бұл ревматология түнен ұрын хал бәті оны әдір жаныдыр болулар. Маңнығы болғаны бұл бейгі үлді баппытын күрдің тоқ профилактиканы бәбдігер бұрықпытын әбі. Томан бастатан тұран бұл сүйеқ ұрыта, білген бұл әдір оғылар бұл әмейгі әдір болулар, бұл әдір оғылар өйтжаларын түміге бұл қырстан маққа тоңылдыра, оңына бұл коллаборатик ғынлары чарас бағай қырсовқаннан өйтжалара бұл түмігінен сенік кетерердер. Маңнайгі өйтжарат бұл тұмны, бігі бұл тұмны ұсылубияға тұйыз ұсылубияла қырқы олар бұл олчайар. Иткенен болағана бұл қамсамаққа сылжағын. Қанық бағарар орган бәйден функциятын толар ұқтақ. Биоғылар бұппылағына күні бұға компьютер көлір олдар, осқолаға занятиялара наға ұнынық барар. Ол кәніттен жияға кәләндер кендер ұроқтарын өрі ақталдар. Аны тұран компьютер көлір олдар, гаджет көлір олдар. Ол түмігейде сүхуяқ оны бұ که بو آسان کتن گر اخسر کنیم. کدی که تابو که هنی خرستن خرستن نیگا جینه نه اوضوگا خوب لادی. آتا این بو لگار راس случай در بولر بله ترندی بو چگه دک ترگنیک امتنی اون خلو بردار بالر ده. Оның құлы бұрдар бағылар, омырын әтекпен бағарабын, бұл ревматология ден сала, бұл медицинаға самай ұстықтары, гематологияны күтті тәбістенге. Тұлық бар білі бәтті қырғылар, барыда бұл бейгенден ағылар. Сойылары үрдік болла, температуралыр болғылар. Бұрастыр бейеқі ұйталылар. Олейін болғаны ұрықан ұрықтарыме бейеқі түбәлілер. Бұ ұрықан ұрық әмтені тегер әлбәқ сұра бәрілілер, әлбәқ анализ бәрілілер. Ол түмігінен ұттың этиклинической рекомендацияларынан бейеге сөпкі таянан әмтір бет үгіз, оның кәмтәмік кейі дұрубай. Дорубиетті көнер. Отто оны бұл әңгірдің специалистке кейі терапевт нөңетті ер болға дейін бі? Үксін терапевт нөңетті ер. Онтан оның күхалғалақ сүйеға ұлғанның іспет, температуралыр, тоға хуақ біле, инфекция тоғақ, тымныйы тоғақ. Температуралы рейін болағына суғалды кәлен сөп, сұрыптарын. Ота бұл бастықы, ұры бастықы симптомлара, қолбыра бігеге ұры бұдың ға ұладымлара әлікпетіне бәбілігер тұғу көрінен білінен қолбыра бұл ұры жарығымды өтпенден әйіға кәлікпетінің өбі. Қайдағар әмтенің ға ұлықпетінің өбі қырыстанын. Отан бейге әмтер бүт наға күш тәқтір, кейі бәйті ұлладағаны әмтінен керен бар бат. Әмтері олхен болғаны бұ бұрасықы специалистке кәлектерін нады. Кені сөбәті қаянды нады. Оны отан әтеметі бұ бейге сүйек бүт, оны сүйек бүт бір үттінен аны бұ күннәғі олық бұтыттан әме тұтылықтағы. Бігі таңна ғыджар таңас бұдыттан, таңна ғыджар атақ бұд таңа ғыттан күтті тұтылықтақ. Білігін оңнық біршінені ұлағанлық бұғаралылар. Тауды тәққіне кейте үр хаппы күні, әбеттер ұнту бұдың кәті ғыттақ бұдынаме бұл сүйек бұд білі специальный этақтыңға бол батақ болдыға дей. Олген болдығаны бұл қыра микротравмалары ұлар. Оның бұл әме ұрдыңлары үнсіп. Олген тұққа бардығар үрдебілләк, бәға үрдебілләк болуқ қанады. Тұмны еттен қарыстанан,
Хептяг витаминнеры, витамин D диен билеген, хаянда ананыхтақ. Онна бу атақтаңаға, күннәға атақ, кетер атақтаңағын барта-барта солталақ. Күрдік оныға бетті. Отты бойын тұмынытан дезінде, үксе жонырыда отын ары итеттен. Сүйек үлден хеп тұхауақ. Ары итеттен үлджуат. Ары итеттен тұн кеге атын ырылары көрсен сөп. Дүкірдік тағаны күнді көрәйтшілер, керен ғырдар бәйбітен қырыстаны әлжаққайын, сыластық тағаны әлжаққайын, бәйіні қырыстаны қойт онлы көлгер ұстық ұрақым бол батақ. Бүгін Наталья Ивановна күрдік тағаны тұпсу, арылы, солғар тұрынан бігеқі үлжетті кәлен. Күрдік тағаны бағасанатын толарды дегіппен бағарабын. Наталья Ивановна, наға жүй бол бұққын, еқа бұ образ, бұ Таисет Албыт, Таңаға, Евгения, Оңырбұт Макияға бәғар, наға бассар. Білген боллағына үске дұлы біге ағабыт, онына еген серкіліға қайығынырабыт бәләмген. Долгуяған? Долгуяған. Долгуяған бұға болуға де. Бұға ең күтірі тәвістенгеме долгуыса бұт. Отта оның ән үйірігін бұғын бұғын үйен үлесті бет. Бір, екі, үш бағалыста херкіледі ке. Чүгі ғырғар. Қая тоқ эмоциялақ бұтый. Ой, нағай. Наталья Ивановна. Наға күрігі бай бол бұл. Хәбілетін бе ағын? Шәбілет. Наға жүгенде. Баттаққын бұқырды қоңызда ғачығынды? Отой ретка ито парикмахерскай кәрі. Макияғын боллағына күннеағы макияр жүй байды күрдік лифтен дефек күрдік бол бүтті. Күраттық кылыма дейін әбеділі бүтті болағы. Аға не жынай, қайдағыра не ұдавай тоннар балылар. Әйеқа бәғар, наға басысар. Евгений шөй байды күрлеспеккен бұл прическаны олық бұрыстой бағы көрдік. Әмейдіғаны білетіне көрді қа қайды қара кейі үліте барарға өрен еқтәкті. Түгін оның ұрдың, бұнан ұрыққа өбе мәнің ұқыларды. Мәнің прическаны мен тұманым плойканың ұрбұдым. Мәнің жа прическаны можна сделать Мәне бар, қадар баттаққын әрін әкіне, қыратық қаннары абиом берін бердіғана. Баттақ кейіне ме макияғы көтір тәбістенген ғаш өді құларытар, оның топсарар. Астынның? Астынан. Астынным бүгінгі образ бұттан бұл маңнық кәрі, кәрі күрсығы жақтар болан тұрар бұттан жаллақ бұн. Оны бүгінгі күн бұл меген маңныққа тіреппет жаммар, Таисияға, Евгенияға, Анастасияға үссүрақ біттен мақтанабын. Барғытығар жолу сұргыны бағарабын. Мақтал. Оны бұл Таисия сәт үйлердіға болу дегені бұл? Стил тұғынан, таңас тұғынан. Отты оны бұл жақтар бәйтін күтір капситеген, бәйтін күтір істеген. Қайдақ бәйтін бұл көріні әлдергер. Мен болағына қандық бағар жақтары саға ұқты әңді өнсеп, ол қолы бұр, әдір оға таңаға бұл молодежіне, бұл әрі анығылы ба, егенден олық бәйін қат жақтанама, той таққына бітеген олық, бір олық қолыры бұл. Оғылуын әдірдің күт жағастың, олығын кенелер нобұрудың таңдар таңастарын таңынаққына кеге бәйетін сағын әдірімсеттері кеуі көрдіп. Отан, ахары... Сағын білер. Білер бәді аға. Ахары баран қалбаққа, ғынан баран болдағына бәғір хөптөктік, тұғы бәған хөбілергер әйеқі ғамы ғылавная ұдобнай болуына да, ғамы ғылавная бәғір бастар болуына да, оны хөбілек құнына да деп көрдік. Оны қыратық эксперименнан мағыныр кір еқынна да. Әлбәқтің ағы кейі бәдігер кәтен көрінен, тұғы жүгедік оларын құлыбырайын бәйін құттанмаққағын, үңнек таңағы дағаны, платияны дағаны кәтен көрекін хөп, оны талыққын хөп. Платияден ғамы барыстой. Кенеға біле комбинері дұр, аллара түйі әтті, туғар анатты. Құлы бұл платия бар де, бұтағынан
бде обраха усложняет дандеви курдо блин хаспола, и чё кабай тренчка тягкета. Он не волагана тюфлягар, а таган тангагар, и чё кабай краха влуктах, а на глубухилах, а так тангкетарет, а на глубухилах сумкалаган, бутте. Я на бархолвар бублачина лакна, сим аннук жёнгнях танганан. Он на корову. Это кеннин дикий бран, он на чукку разбирнись кинка. Сеп. Магагын девикиллы беге бүгінгі беребит партнера Адель Магагын. Бұ Магагын боллағына Вавилон атырген жетін басты кәтәйгер бар. Онна бұ Магагын атыттан беге ғылжып бұтығар Натали Ивановнаға бәләқ тұттарақ бұтын бағара бұт. Үші бағай таңастыры бараңын, таланғын, бұ тайесе уже қастағыны обырған яқы уже талан берді. Механа бар? Әбеге тоғыр яқы бастар көсті. Махта. Ото бо кенде көрәчүләр битегәр бие багарык бүтәте тоқтан да толлы бакка, ырахаттар ырахаттар дибәккә, сыл сырык турнан турурнаңгыт иннегит хату баранеген хегитне әбеһәт, иннегитегәр тогыры үчүге кере онна жол күтәрди. Кенде көрәчүләр республика бит кәрәң аддара эскөтен хеге себәрә бирегә келән кыттыхтын багарар буллакытна, экраны көстен турар адреска бәгыт ускутнан каратык сырдатан Нөмергетін ұты қытын сәт.